Amri Jingthong Doramla Broomstick Buyer Association na tumpen puthot press meet amai ke phapon. Amri Jingthong Doramla Arat Jingrum Pet Pen Farmer Association ke sengpon. Amri Jingthong Doramla Broomstick Association a President Maising Rongpi la pen hampang atum ke nampang ni phai pho there surihini nengko ra ke thom arni alang litum masap so ke jor ke namate chutuki arara to mapha lampar kaning je puthak dia kachu hanga puthak se lampar kachu pisi ya phansi press meet kachu phapon non nilitum arpe kenal long asabo hoki chutu dolo laso bang kaje nilitum akomiti apang asabo rada tum nangkap judo jangan nilitum komiti seng laso kupisi kami laso nilitum non rada pange klaim piye bangke la non nilitum bangke non la forest department si arpe ke bangke palu lasi non nilitum ke aprang aku tu bangke lake aku tu forest palu cholo si kami non bangke la nilitum bid lagi sangam kali lagi laso arpe ke nilitum cintong arat mata amri arat dua lama arat katiki kasi Pasuan pe kiri tum kacunam la pen cucok la solong mohola dor ka soda la si non ke bang hilang nilitum non abang ke asijon judok judpo dok lo la si ke bang hilang anin kana pan ke non nilitum la asijon judelote siam long kame dampo nilitum je rongara pan ke bi pan si sombo la si ar phek akitia bang ke nilitum agriculture department na pa rupinom si nilitum siam pan chunili dampo apa na pa rupi vek dengi la si la so pe song long abang ke jentong amri dora mara nang ceto do no nilitum akomiti ta je methang mane jungjung ale phanda kali lapen bomane political nang ke involve du dakabe nilitum madu political kan involve abe te rongarat ke meseni lapen non aja ha tum pulo je la so section si bahara pen ke ba tum phan khan cek nilitum madu phanda khang ke lapen ador bang ke nilitum lape pube madu ta panam nang uncit ke paconam nang se tame ro aso phan pabri lapen nilitum akomiti pen na bangke la kata ke cek bangke nilitum cek dumber lapen na rongarat atum ta nang nilitum ta anu tin ta cuma ta no nilitum akomiti ki un elong bangke nang nilitum rongarat nang cerat dum proposi nilitum akomiti pen bangke ning cepalo lapen la so asijon judet ke nilitum kaddo ka ve rongarat pan ta hangi la so agriculture department na nang palupi vet nang gi arpe ka keti ke pusi nilitum sia ma panchu niri dampo hala so ka chuningri along bangke nang nilitum bidi sore nang pidono kasi rongarat ta pini pen bangke nang nilitum anu tin ta ing samjin pen le kormu chojonon chonamon lapen bepari doan sitame mesen akata che ponpen la rong asor pan papi pin ni sinilitum nang tum la bepari doan pan nilitum mehin pen chuningri rong ru pentang lo patto ko be sathe sarlar khetri mantri lapen सरकारी सरकामान नीली फनंग दिया बेक था अथेमा नीली हदा कलाम का निजे के लसन है लो नीली का निजे चौक चेक पिकन लो बाय फोर्सन से मंडत लो लसे नाली तुम मुने तुम के मा जोक्ता बताई सिगे मिस्टेक दो लपेन के चौक चेक के दो बेक लसे नाली तुम नंग दिया था नीली हदा का निजे के लसन है लो कोमान मा पेना angtan pena bipariong sewang harus sinam det puluh deh suri poket fan hang konji Kusti nili ning jedat lo lapen nili tum ki bon nang athe ke lason hello asap so mohon ta komji me lapen get forest get asap so komji me pusil tum ni niang bong bon nang tok lo la ni niang bong ke bon pen ang bong ne tum khuli thulo pinyan ni thom an khuli thulo lapen nil tum ang tan sor ta nang panam na namri puni tum pun ni tum ke kaching pur nai ni ke do side deh anu tin bang putin arong tin ta lasika ching thur ning panang tan bipari ta pawang nang tum kham ke lapen hada kinna mal long genal tum rong komiti tum ta lang dun nang ko komak se anator kenam usta lang dun non lapen check dun not kata bang ta lalu ne tum solution pe na authority kabunai pon gela son no arong kabunai pon ke nile tum rong ru paching thur jak khan la pen non ne prang le tum papang tang ji ke la son hello ne tum ke em dam ke success se nang tum rong sot tang chera tu non le tum la hamso tharmi beri ka son forest department palut le ra hamso beri ka son agriculture department palut pi pon ason te mi pa ji pusil tum la so bang em pon lo kang tang pon lo la ke le tum chi song ra pen nang tum authority ke rong group atau ko beta dolo la pen tum ta dolo la ke pangka kon rapen na la pen nili ke chok che kanang tum nang tia bek tha nili bare nang tum han nang jortom lo la pen ning che the lo ning ching sam lo
la penang ma bek thani ki chok che the an do lo by force of se ni ning che dat lo la ga nang tum rak an no ni li dia nang chu hang lo no ne prang ni li ta ki mi pon sen je phan la pen ki klem ka prang tang pon je phan ni li la ga nang tum rak ang no dia nang chu hang lo la pen le tum munin ba jok ta phul ke do lo la se nang ma bek tha la pen ang dia bek tha ke se lang se ni len tuning ri pon picture lo ke ni non mak ko phelang la se pho phe mane patai si do lo ni phai kre hinia ni amkachi community hall along amri chingthong doramla farmer association kisengpon labangso kisengpon ang kok lake kedam tangar ni amri chingthong doramla bromstick buyer association a community kesengatum arphek anam ke pathik det lapen ang tan pen bipari wanglong le pukan kaning jeke nitum kachutiki arat mate amri chingthong doramla farmer association pen ke chikroi donde lapen ang tan pen bipari wang long nang ji puse alang li tum pen than pon lapen labangso bromstick buyer association chipri sirang not kalite nitum ke law and order aron ateng pen nang insai pon nang kok ji puta alang li tum pen ning je pon labangso amri chingthong doramla farmer association along president dorsing terang loko lapen secretary sir im teron malong asir alang li tum aphansi arpu pet ponlo lapen penang anara tum chitong don si mesen pen mai pachun pon Veskar Biang Longmen Gretson Timong Report News 18 Difu orang dulu arong tindak pinyang sudah arong anda dan itu cinta orang dan itu khobor cipta ko ami dong itu khobor cipta ko dorang lah so along kasona kasih khobor cipta ko lalu nasi ini tu mal pindah dalam cetong arpen arar dum milizing ke parke ini beri tu masuk kumti senglo non gewang yang ingkam kena parke ini tu malah jaru damai mukan jingwai loke lah Kalau orang mau kan kami pabe ni tamu, kaya kan tom itu kan macam apa? Kita kan cuma ni macam itu cingwai sarat platform, cingwai sarat. Kan lasu non itu kan cingwai bom non itu mak kumti kesenga bangke, kumane apa kafiri mira ni buat kumti kali. Ya kita itu itu problem kenapa? Emena aki, emena jakong, emena dongli, emena pilang, lalu lasu kan ben maninang net jadi bu maninang ter di bu maninang bu bangke. Itu ini ibu aman saya kami tu. Ati emena ini perlu kamat. Emena kerja long along dek. Emena along dek. Lasih lahir bangkai kumani imut bang ini api paritung ku nang pen untap berada bangkai pini itu maka kami ben masih tu mupus lo. Lalu lasih lem rapetna, dam rapetna, anu tu nanging sipan tu nako. Ining sipan itu lem lo brute. Lada bangkai tu jarak kam kacunti. Dan langsung pini aku miti long bangkai. Lada apa parti lam di punang dek. Dada kemana SD itu pemane Kongres itu pemane BJP itu pemane CPM itu po lahai kita mendapat parti alam itu kawan baik lah bangke dan amu aku parti saya kupon langdunding kalau tumse la kupon amu grok saya kupon apa itu langdunding kulai bangke kali lo itu ke ning sibet isya nudeng isya sargua asal se arcap se itu plan lina po lalu lasi ini mai ku alam saya bangke lam se